Lo befudule ngumongameli welu umnumzana uJacob Gedleyihlekisa Zuma uthi ukuba awubamtyhola ngorhwaphilizo ngethuba engumongameli bayaqhubeka nokwenza oku, uza kuveza izinto ezinkulu nezakuthi zothuse uluntu. Umnumzana uZuma ugrogrisa ngelithi uza kutyhila onke amabibi aqunyiweyo ziinkokheli ezithenjiweyo loluntu kweli lizwe. Utyityimbise umnwe egxininisa ukuba angaxhokonxwa kuba izinto anokuthi azityhile esidlangalaleni zingadala isankxwe kweli lizwe. Umnumzana uJacob Gedleyihlekisa Zuma uthi amanye amalungu asebenzisana nawo ayinxalenye yokubulawa ngokungenalusini kwenkokeli yamakomanisi oMzantsi Afrika SACP, utata uChris Thembisile-Hani, nowathi wasweleka ngomhla we-10 ngenyanga kaTshazimpuzi kunyaka 1993. uNqamalala uthi akanaxhala kwizityholo abekwa zona, uthi yena uqhelile ukutyhala ngesifuba ame yedwa etshatshalazeni. That those who are talking about me, they must watch. Because I've been respectful of the president, I must act presidential. And I would not be following all statements. And I said, now, if they say things about me, I'm going to tell who are they. If they did not listen, at least others decided, keep quiet. Fine. But if they want it, I will give it to them. Because whatever I've said, Mawethu masixhange lo nqaku xa ufuna ezinye iindaba zeyure ezigqithileyo ngasinondile emnatheni ku-www.zibonelefm.co.za. Kwiindaba zezibonele FM ngentsimbi ye-10 ndinguRonaldo Mpakuse.